cadw spray paint fy rif un. So'r llun a nath sbarduno fy diddordeb oedd llun gan protestwyr Cymdeithas Iaith yn ôl yn 1970, lle oedd y protestwyr wedi gorchuddio'r geiriau Saesneg a di sgwennu'r cyfieithiad ar ei ben yn gadael un gair ar ôl sef Llangollen. Da ni'n gwybod bod e'n protest Cymdeithas Iaith oherwydd oedd y protest neu wir wedi gadael marc tafod draig sef symbol Cymdeithas Iaith. Hefyd, oedd gwaith Ifan Ellis Roberts wedi fy sbarduno i ymgeisio hefo gwneud celf yn defnyddio spray paint ac yn defnyddio stensils. O siarad hefo fo, o'n i wedi gweld un o'r darnau a sydd newydd cael ei comisiynu i un o adeiladau'r cynulliad yn diweddar. Ac oedd e'n dangos fi technegau stensils ac yn y blaen. So ni eisiau trio gwneud darn fy hun hefo proses fy hun, proses o'n i hefo diddordeb mewn sef Cymdeithas Iaith, sef thema rwyf am dilyn yn y dyfodol hefo gweddill o fy gwaith. So be nath mynd yn dda, o'n i eisiau ffilmio'r fideo yn y nos oherwydd o'n i eisiau trio cyfleu'r neges bod be oedd y protestwyr yma'n neud oedd yn anafreithlon. So mae'n debyg oedd lot o'r gwaith o'n nhw wedi wneud yn cymryd lle yn y nos oherwydd os fysa nhw wedi cael ei dal yn neud be o'n nhw'n neud, fysa nhw wedi cael ei arestio. Felly dyna ran llwyddiannus o'r fideo dwi'n meddwl. Yn anffodus, y peth sy'n anodd i cyfleu trwy wneud o beth yn y nos yw cael digon o golau i weld y darn cyfan. So dyna yw un o gwendidau'r darn. Mae weithiau gallu bod yn anglir. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n adio i naws y fideo yn dda. Pethau drwg, o'n i wedi arbrofi gormod. Fi'n meddwl dylai fi wedi mynd i fewn hefo fwy o syniad o be o'n i am wneud o fewn y fideo. Ond oedd y darn wastad yn mynd i bod yn darn ymarbrofol i weld os dylai fi cario ymlaen mynd hefo'r syniad o spray paint a stensils a gobeithio fydda i ar ôl wneud y fideo yma, dwi'n meddwl falle na i wneud mwy hefo stensils yn y dyfodol. Ond yn anffodus fi'n meddwl bod spray paint yn rhywbeth sy'n cael ei defnyddio yn rhy aml mewn celf gwleidyddol, a dyna pam dwi isio mynd i ffwrdd o'r syniad o street art. Efallai fyddai'n mynd yn fy mlaen hefo'r syniad o stensils, ddo, sy'n cymryd rhan mawr mewn gwaith Ifan Ellis Roberts. A mae'n cryfder iddo fo, mae'n clir. A dwi eisiau trio gwella fy sgiliau hefo stensils. A falle wneud rhai fy hun ar arwyddion ffyrdd fy hun yn y dyfodol. Neu wneud mwy stensils hefo screen printio a ballu. So, just i siarad am be oedd yn digwydd o fewn y fideo, o'n i'n sgwennu yn Saesneg Cardiff hefo stensils i wneud edrych yn proffesiynol, cael ei wneud gan y llywodraeth, a yna yn spray paintio ar ei ben yn mynd hefo dychymyg fy hun yn trio spray paintio. A dyna be oedd yn digwydd mewn lot o'r fideo, oedd lot o arbrofi hefo fonts a ballu, a fi'n meddwl y rei oedd yn mwyaf llwyddiannus, oedd y rei oedd ddim yn edrych gymaint fel graffiti, oedd yn edrych mwy fel fysa protestiwr normal wedi wneud. Oherwydd
rwyf eisiau hefyd symud ymlaen, symud i ffwrdd o'r syniad o graffiti. A mae yna lot o artistiaid sy'n gallu gwneud graffiti'n rili dda, a does ganddo fi'n y profiad. Felly, y pethau oedd yn gweithio'n well oedd y darnau oedd haws i wneud.